E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua nō teie mahana ʻāpī tāna i hōroʻa mai. E ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei faʻahou i roto i teie faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, ʻoutou tē pārahi ra i te ara, tē pārahi nei i roto i te mau motu, ʻaore rā tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, roto i te fare utuuturaʻa maʻi, e ʻaore rā, tei roto paha ʻoutou i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, e ʻaore rā tē pārahi ra terā vāhi e terā vāhi, terā atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa ʻo tātou e fārerei ai, mai roto atu te pū, te reo, te tiʻaturiraʻa. Nō reira, i teie poʻipoʻi nei, i roto pū ia tātou, Papi Willie, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E tae noa atu tō ʻorometua Paul, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E tae noa atu tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, ʻo Tafiti, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa, ʻoia te tiʻaʻau i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira, hou tātou e haʻamata atu ai, teie te nūmera niuniu ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, nūmera 40 45 59 e 60. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, te mau hoa here, e ani tātou ia Papi Willie, ʻia ʻōmua mai tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te pure. ʻAita i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. E Atua manaʻo, e Atua tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Atua tei tiaʻi i te pāruru ia mātou, e ʻua faʻatae faʻahou mai ā ʻoe ia mātou i te vāhi mātauhia e mātou, te tuatāpapa i te tahi vāhi nō roto mai tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa. Tāpura roa mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia pārahi ʻāmui mai i roto pū ia mātou. ʻIa riro ʻoia e ʻo ʻoia e tō mātou ʻorometua mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. ʻIa ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, i roto ia Ietu tō mātou Faʻaora mau, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru Papi Willie nō tā tātou pure nō teie poʻipoʻi nei. Nō reira, i faʻahaʻamanaʻo ai tātou, tei roto tātou i te tuatāpiti o teie haʻapiʻiraʻa te puta Tenete, e tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa 10 nō teie hepetoma nei. E te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei, nō niʻa iho ia ia Iatopa, ʻĪteraʻera. E tā tātou ʻīrava tāmau nō teie poʻipoʻi i roto i te Iatopa i te pene 32, i te ʻīrava 28. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia: Teie ʻoe, ʻaore ā parauhia ʻo Iatopa, ʻo ʻĪteraʻera rā, mai te ariʻi rā hoʻi ʻoe i te manaraʻa i te Atua ra, e mana atoʻa ʻoe i te taʻata nei. E ʻua riro teie ʻīrava ei haʻaferuriraʻa iāʻu i tōʻu taiʻoraʻa i teie parau nei. Nō reira, tō ʻorometua Paul, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i te faito maitaʻi, ʻere, o teie ʻīrava nei, teie parau o tei faʻahitihia i roto i te ʻīrava 28, ʻua riro ānei teie parau ei faʻaitoitoraʻa ia tātou nō niʻa iho i te ʻia raʻaraʻa tātou i te parau tumu i roto i te haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻaore rā i teie hepetoma, tō ʻorometua Paul? E, parau riʻi mātāmua, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E māuruuru faʻahou ā i tō tātou te Atua tei faʻaʻāmui mai ia tātou i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, te taeaʻe Claude, manaʻo vau nā mua vau e pāhono ai i te reira uiraʻa nā tātou, nō te mea ʻite tātou ē terā ʻīrava o tā ʻoe e taiʻo mai nō tātou i teie poʻipoʻi iho nei, tāʻu ia hinaʻaro i te haʻamāuruuru ia ʻoe. E au ra ia tātou ʻia ʻite i te ʻohipa i tupu nā mua aʻe. E, i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua ʻite tātou ē, te ʻaʻamu Iatopa, Iatopa i roto i tōna oraraʻa, te taime ʻoia, e parau paʻi tātou ē te taime i te māmā e hapu mai ai i teie nau maehaʻa, ia Etau rāua Iatopa, e ʻite tātou i ʻō nei ia te raraʻa maitaʻi o te parau o teie nei tāvini o te Atua Iatopa. E, nō te mea hoʻi ē, ʻua ʻite tātou ē, ʻua topa te haʻamaitaʻiraʻa a Itaia, a Itaata i niʻa iho i teie tamaiti, ia Iatopo, e ʻua tupu tōna oraraʻa, e ʻua haere ʻoia i roto i tōna oraraʻa, e ʻia hiʻo mai tātou i roto i teie mahana, teie hepetoma, te taeaʻe Claude, tē parau ra rā te Atua ia Iatopo, ʻua navaʻi te reira, Iatopa, ʻua navaʻi te reira, ʻua oti ʻoe i te tāviniraʻa ia Rapana, teie nei e hoʻi ʻoe i tō ʻoe fenua ʻāiʻa. E, ʻia taʻu tātou e haʻamoʻe, ʻua parau atoʻa Repeta ia Iatopa e haere, nō te mea ʻua ʻōpua ʻo Etau i te tahi ʻōpuaraʻa ʻino, nō te taparahiraʻa ia i teie tamaiti. ʻO tei fānaʻo i te haʻamaitaʻiraʻa a Itaata. E ʻua parau atoʻa ra Repeta, ʻeiaha atoʻa ʻoe e haʻamaoro, haʻamanaʻo e hoʻi mai i te fenua ʻāiʻa. E teie hepetoma ʻia taiʻo tātou i roto i teie ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nō tātou, te parau ia tō Iatopo hoʻiraʻa i te fenua tā te Atua e hinaʻaro ra, e reira ʻoia e tāvini ai i tōna nūnaʻa. Teie nei hoʻi mai tātou i roto i teie ʻīrava tāmau nā tātou, roto i te Tenete i te pene 32, ʻīrava 28, tē ʻite ra ia tāua ʻō nei te taeaʻe Claude, te tahi haʻamaitaʻiraʻa taʻa ʻē e vai ra i ʻō nei. Terā haʻamaitaʻiraʻa, e ʻere atu ra ia nō roto mai i te taʻata, i tōna metua tāne, nō ʻō mai rā i te Atua ra. E, tē ʻite ra tātou ē, mea nāfea te haʻamaitaʻiraʻa i te toparaʻa mai i roto i te oraraʻa o Iatopo, o Iatopa, tā tātou ia e tuatāpapa i te roaraʻa i muri mai. E ʻua ʻite tātou ē, i roto i te tauiraʻahia i te iʻoa, riro mai nei ʻo ʻĪteraʻera. E parau rahi tōna, tāʻu ia e tiʻaturi nei, e te taeaʻe Claude, e huʻahuʻa ai tā tātou manaʻo i muri mai i teie faʻanahoraʻa, terā rā, tā tātou ʻīrava nō te ʻiritiraʻa ia tā tātou parau nō teie hepetoma, e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tō Iatopa hoʻiraʻa, e tō te Atua haʻamaitaʻiraʻa iāna. Māuruuru, ā? Tō metua. Papi Willie, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, te mau hoa here, ʻoutou tē faʻaroʻo mai i te haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tei roto tātou i te tuatāpaparaʻa i te pene 32 o te puta Tenete. Hou rā tātou e tomo atu i roto i te pene parau, e taiʻo noa mai tātou i te ʻīrava 55 o te puta Tenete, te pene 31, tē nā ʻō ra te ʻīrava 55, Tenete pene 31, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻUa tiʻa aʻera Rapana, i niʻa i te poʻipoʻi roa. ʻUa hoʻi ihora i nā tamariʻi e nā tamāhine nāna ra, ʻua hoʻi. Nā tamariʻi e nā tamāhine nāna ra, e ʻua haʻamaitaʻi maira ia rātou, reva atura, hoʻi atura Rapana i tōna ra vāhi. Papi Willie, i roto i teie ʻīrava nei, nō te faʻatūʻatiraʻa i tō tātou manaʻo i te poʻipoʻi nei, ʻia nehenehe ʻo Iatopa ʻia hoʻi i roto i tōna fenua fētiʻi. Nō te mea tē faʻahiti ra te ʻīrava 10 o te pene 32, Papi Willie, tē nā ʻō ra ē, te ʻīrava 9, ʻIahana, ʻīrava 9, te pene 32. Tē nā ʻō ra, ʻua nā ʻō aʻera Iatopa, e te Atua, nā tāʻu metua ra nā Aperahama, e te Atua, nō tāʻu metua hoʻi, nō Itaata, e Iehova ē, e tē parau mai iāʻu ē, e hoʻi ʻoe i tō ʻoe ra fenua, e tō ʻoe ra fētiʻi, e nāʻu ʻoe e hāmani maitaʻi atu iā ʻoe na. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i roto paʻi i te hoʻiraʻa o Iatopa, mai teie fenua e pārahihia ana e ana 20 matahiti tōna pārahiraʻa i pīhaʻi iho ia Rapana, e teie, tē parau mai nei te Atua, tē ani mai nei te Atua iāna, e hoʻi i roto i tōna fenua fētiʻi. Papi Willie. ʻIa ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. I roto i te manaʻo nei, e manaʻo teie o tā tātou i ʻite mai te tau mai o tei fafauhia i tōna tupuna ia Aperahama, e tae roa mai tātou i teie mahana. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, i muri aʻe i te ʻohipa tā te Atua i faʻaue ia Iatopa ʻia rave, ʻua ravehia e Iatopa te reira ʻohipa mā te ʻāfaro, e tē nahonaho maitaʻi e tae atu i tōna otiraʻa. I teie rā taime, ʻaita atu tā rātou ʻohipa faʻahou ʻia rave, maoti rā ʻo te hoʻiraʻa i te fenua tumu, te ʻāiʻa paʻi ia, i fānauhia ai ʻo Iatopa, e mai tā tātou i ʻite, 20 matahiti te moʻeraʻa o Iatopa e tae noa atu i tōna taeaʻe ia Etau. E teie taime nei ʻua oti te mau ʻohipa i te faʻaora pauroahia. Te mau peʻapeʻa, te mau fifi o tei tupu nā mua atu, ʻua tanuhia te reira, e tē hinaʻaro nei te Atua e faʻahoʻi ia Iatopa i te vāhi nō reira mai tōna metua tāne, nō reira mai te pūraʻa mai o te faʻanahoraʻa i ʻōpua-ātea-hia e te Atua. ʻIa rā i moʻe tātou ē, mai te peu ē ʻua parau te Atua i te parau ia Aperahama, e tāpaʻo faʻaʻite te reira ē, e nehenehe te parau nō te tupuraʻa o te pupu taʻata o te Atua ʻia ʻitehia mai roto mai te reira tereraʻa, e tae roa mai i te taime ʻa tupu ai te reira ʻohipa. E nā roto i te tupuraʻa te reira ʻohipa, ʻua riro te reira i faʻahaʻamanaʻo faʻahouraʻa ia tātou teie mahana, tātou tē taiʻo nei i te ʻāʻamu, e i te nāʻōraʻa ē, ʻa, e parau mau tā te Atua nō te mea, ʻua parau te Atua i te parau ia Aperahama, e tē parau nei ā te Atua i teie parau ia Iatopa, nō te reira o te faʻahoʻiraʻa ia rātou i te fenua ʻāiʻa, ʻia nehenehe te reira fenua ʻāiʻa ʻia tūʻati e te fenua o te ʻāiʻa tumu tā tātou e tuatāpapa nei i teie mahana, te riro e ʻo tā tātou ʻia pehe tāmau, e pehe nei te mau mahana atoʻa tō tātou oraraʻa. Māuruuru, Papi Willie. ʻOrometua Paul. I roto i te pārahiraʻa o Iatopa, 20 matahiti, e ātearaʻa i tōna ʻōpū fētiʻi. Tē vai nei te tahi tumu. E te tumu hōʻē roa, mai roto mai i te ātearaʻa, ʻoia hoʻi, te parau ia nō te tuhaʻa matahiapo. I roto i teie parau nei, ʻua vai te reira i roto i tōna feruriraʻa, e 20 matahiti. ʻAita i moʻehia ia Iatopa. Teie nei, i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, nō te mea e nuʻu tātou i mua, i niʻa iho i te parau nō te manaraʻa i niʻa i te Atua. I roto i teie parau nei, nō te mea, ʻua riro teie parau e haʻafifiraʻa, haʻapeʻapeʻaraʻa ia Iatopa i roto i tōna oraraʻa. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i niʻa iho i teie ʻohipa tāna i rave, 20 matahiti, i maʻiri aʻe nei, e te vai noa ra i roto i tōna feruriraʻa. ʻOrometua Paul. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Claude i roto i teie uiraʻa nā tātou, ā. E ui noa ia ʻoe te taeaʻe Claude, mai te peu paʻi ē tē vai ra tō ʻoe fifi i roto i te tahi taʻata. E ʻite noa ʻoe i terā taʻata i te mau mahana atoʻa. ʻEita atoʻa ʻoe e hiʻohiʻo, ʻeita atoʻa ʻoe e fānaʻo i tō hiʻoraʻa maitaʻi. Tē vai ra te mau, e parau paʻi tātou mau haʻapeʻapeʻaraʻa i roto i te feruriraʻa. Nō te mea ʻua tupu te tahi fifi. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua tupu atoʻa te tahi fifi i roto ia Etau rāua Iatopa. E ʻua ʻite ia tātou i roto i teie hepetoma maʻiri aʻe nei ē, te ʻohipa tā te metua vahine tā Iatopa i rave, i niʻa i te tiʻaraʻa o Etau e matahiapo. ʻEita rā tātou e pārahi ʻō, ʻua tupu. Terā rā, i roto i te oraraʻa, mai tā ʻoe parau ra ē, ʻo Rapana, ʻo Iatopa i roto i te ʻutuāfare o Rapana, 20 matahiti. Terā 20 matahiti, mai tā ʻoe parau ra ē, tē tāvevo noa ra terā manaʻo i roto i tōna feruriraʻa. Nō te mea, eʻita ʻōna e nehenehe e pārahi noa i pīhaʻi iho ia Rapana e haʻapaʻo i tōna pohe ra. Nō te mea, i roto i tā ʻoe ʻīrava i taiʻo mai ihora i roto i te pene 32 ʻīrava 9, ʻua faʻahaʻamanaʻo faʻahou te Atua ia Iatopa. E hoʻi, e hoʻi, ʻua oti tā ʻoe tāviniraʻa ia Rapana, e hoʻi ʻoe i te ʻutuāfare, e hoʻi ʻoe i te fenua ʻāiʻa, e hoʻi ʻoe i te vāhi tā te Atua e hinaʻaro ra, e reira te nūnaʻa atoʻa o te Atua e pārahi ai. Teie nei te reira manaʻo, manaʻo anaʻe au ē, tē feruri noa ra ʻo Aperahama 20 matahiti, ʻo Iatopa, 20 matahiti, ʻaita tōna feruriraʻa i hau. I marū, i hau. ʻAita i hau. Terā rā, ʻua faʻaroʻo ʻōna i te reo o te Atua. E hoʻi, e manaʻo vau e te taeaʻe Claude, nā mua paʻi teie tamaiti i hoʻi ai i tōna fenua. Nā? E mea au roa nāʻu terā ʻīrava tā ʻoe i taiʻo ihora i roto i te pene 31, ʻīrava 55. ʻIa hiʻo na paʻi tātou i te metua hoʻovai o Iatopa, ʻo Rapana. ʻUa haere mai ʻōna e fārerei i teie mau tamariʻi tamāhine tāna. E ʻua haere mai ʻōna e aroha. E manaʻo vau ē, ʻua peʻapeʻa, tē peʻapeʻa atoʻa ra ʻo Rāpana, nō te mea tē faʻaruʻe ra te mau tamariʻi i te vāhi i paʻari ai rātou, ʻutuāfare. Teie nei, niʻa hoʻi tō tātou tiʻaraʻa metua, ʻia faʻaruʻe mai tā tātou mau tamariʻi haere i te hōʻē vāhi. Te reira atoʻa te manaʻo, tē vai atoʻa ra te haʻapeʻapeʻa, te ʻohipa ia tā tātou i rave ra i ʻō nei. ʻUa hoʻi ihora ʻoia i te mau tamariʻi tamāhine tāna, e ʻua haʻamaitaʻi. ʻUa hoʻi ʻo Iatopa, e i roto i tōna hoʻiraʻa, e riro te tahi mau faʻanahoraʻa i te tupu. Tōna auraʻa, nā mua ʻoia e fārerei ia ʻĒtau, e tē hinaʻaro ra te Atua e tātāʻī i te tahi fifi e vai ra i roto ia Iatopa. Nō te mea tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa e au iāna ʻia faʻaʻī, faʻaʻoreraʻa hara. Nā mua terā fārereiraʻa e tupu ai. Te ʻohipa ia tā tātou i tuatāpapa mai i te roa i teie taime, te taeaʻe Claude. ʻUa hinaʻaro te Atua e faʻaineine maitaʻi iāna. Faʻaineine maitaʻi te Atua iāna, i roto i te ʻutuāfare o Rāpana, te metua hoʻovai. E teie nei, nō te haereraʻa e fārerei ia ʻĒtau, tē vai atoʻa ra te tahi faʻaineineraʻa, i te tātou e taputo ʻoia i te Atua. I roto i terā taputoraʻa, e ʻite tātou i te haʻamaitaʻiraʻa. Terā te mau faʻaineineraʻa, nā mua e fārerei ai i teie ʻenemi, ʻo tāna e manaʻo ra e ʻenemi. Te taʻahiraʻa e au iāna i rave. Te taʻahiraʻa. Teie nei tē ʻite ra tātou i roto i terā faʻaineineraʻa, eʻita te Atua e faʻaineine noa ia Iatopa, e faʻaineine atoʻa ra te Atua ia ʻĒtau. ʻĒtau. Piti pae, tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei, te Atua teie e arataʻi nei. Teie ʻohipa nei. Teie ʻohipa nei. Teie nei, i roto ia tā tātou paraparauraʻa, taeaʻe Claude, haere mai i roto i te faʻahuahuaraʻa. Māuruuru, ʻorometua. Papi Willie, i niʻa iho i te pene 32, te puta Tenete, Pīpīria tā ʻoutou e tātara mai, i roto, haʻamata tātou mai niʻa mai te ʻīrava mātāmua, te 2 tae atu te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra te ʻīrava mātāmua ē, haere noa atu ra Iatopa i tōna ra tere i reira, e ʻua fārerei mai ra te mau merahi a te Atua iāna ra. ʻĪrava 2, e ʻite aʻera Iatopa ia rātou, ʻua nā ʻō aʻera, ʻo te nuʻu teie a te Atua. Maʻiri ihora ʻoia i te iʻoa o taua vāhi ra ʻo Mahanaime. ʻĪrava 3, i tono na Iatopa i te veʻa nā mua iāna, i tāna tuaʻana ra ia ʻĒtau i te fenua ra o Teira, o te fenua o ʻEtoma ra. ʻĪrava 4, e ʻua parau hoʻi ʻoia ia rātou, nā ʻō atu ra, e nā ʻō ʻoutou ʻia parau atu i taʻu raʻatira, ia ʻĒtau, e tē nā ʻō mai ra tō tāvini ra ʻo Iatopa, i purutia noa ana vau i ʻō Rāpana ra. Teie nei, Papi Willie, i roto paʻi, mai tā te ʻorometua i Paul i faʻahiti rāua ra, tē vai nei, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, tē vai nei te tahi faʻaineineraʻa, tē vai nei te tahi faʻanahoraʻa. I roto i te faʻanahoraʻa o tā te Atua e ani ia Iatopa, hou ʻoia e hoʻi ai i te fenua fētiʻi, tē vai nei te tahi mau taʻahiraʻa o te tupu, Papi Willie. ʻEre? ʻEiaha tātou haʻamoʻe ē, eʻita ʻo Iatopa e faʻaineine nei. ʻEre? Tātuhaʻa nei, tē vehe nei ʻoia i te mau ʻanimara, te mau taʻata, ʻere? Nō te pāruru iāna hou te mau ʻati e nehenehe e tupu mai i niʻa ia rātou, nō teie fifi, te parau nō te tuhaʻa matahiapo, ʻo te fifi hia ra e ana, e tōna tuaʻana ʻo ʻĒtau. Teie nei, i roto i teie poroparau nā tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra, te manaraʻa i te Atua. ʻEre, e tē tupu nei te tahi fifi, Papi Willie. ʻEre, i muri aʻe i te faʻaineineraʻa, i te pape, ʻere, ʻua hinaʻaro ʻo Iatopa e haʻamaha i tōna rohirohi, terā ruʻi. Teie nei, e aha te ʻohipa o tei tupu, ʻere, Papi Willie, i mua i teie faʻanahonahoraʻa tā Iatopa, e hau atu hoʻi ra te haʻapeʻapeʻaraʻa o tōna feruriraʻa. E, mai te peu e tē moʻehia ra iāʻu te ʻohipa o tei tupu i muri aʻe i tō Iatopa haʻaputuputuraʻa mai iāna i roto i teie ʻāpoʻo pape, nō te tīaʻiraʻa ia i te pāhonoraʻa tā te Atua e nehenehe e pāhono iāna. Teie nei, i roto i te reira pāhonoraʻa, e aha paʻi te mea tā te Atua e pūpū mai roto i tōna rima, maoti rā ʻo te ʻiteraʻa ia ʻoia i te tahi, i te tahi hoʻona nō roto mai tōna tonton, mai roto mai iā Rāpana, Rāpana. Ā? E mai roto mai iā Rāpana, ʻo te mea paʻi ʻo tāna i tīaʻi noa na, ʻo te riro ei pāhonoraʻa i tōna hiaʻai, nō te mea tē tae atu ra ʻoia i niʻa i te tahi faito matahiti paʻari. E mai tā tātou i ʻite i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo tae anaʻe te faito mai niʻa i te faito e 18 haere atu ai te matahiti, teie nei tītauhia e hoa, i te tahi taime, ʻia noaʻa tō tātou ʻāpiti. E te tumu paʻi ia, ʻo Iatopa i haere mai i ʻō nei nō te tāmāharaʻa i tōna rohirohi, e i muri iho i te reira, ʻite ra ʻoia i teie tamāhine iā Repeta i te haereraʻa mai, nō te faʻainuraʻa i tāna mau māmoe i te pape ānei. E ʻoia te taʻata mātāmua i ʻohipa, nō te tautururaʻa iā Repeta i roto i te hōroʻaraʻa i te pape nā teie mau ʻanimara. Teie nei, e riro paʻi te reira i te faʻahiʻo mai iā tātou i te ʻohipa o tāna i ora ana, ʻōna anaʻe iho, e teie nei, tē vai nei teie, ʻeiaha e parau tātou e tāfifi ra, tē vai ra rā teie ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe ʻoia ʻia ora, e teie tamāhine, te riro ei tuahine fētiʻi hoa nōna. E nō te tūraʻiraʻa, ʻia nehenehe te ʻohipa ʻia tupu atu ā, ʻaruʻa paʻi ia tātou e hiʻo atu ai, te toeʻa o teie parau nei, ā. Māuruuru, Papi Willie. ʻOrometua Paul, i roto i te ʻīrava 11, te pene 32. ʻEre? Muri aʻe paʻi i tō Iatopa faʻaineineraʻa. ʻEre? Pārururaʻa i te mau ʻanimara, te mau tāvini, te mau tamariʻi pauroa. E tē faʻahiti nei te ʻīrava 11, te ʻohipa mātāmua roa tā Iatopa i rave, hou te ruʻi, ʻere? Hāmahā e ʻoia tōna rohirohi. Tē nā ʻō ra, ʻīrava 11, e faʻaora ʻoe iāʻu nei i te rima o tāʻu tuaʻana, i te rima o ʻĒtau nei, e tē mataʻu nei hoʻi au iāna, ʻo tē haere mai hoʻi ʻoia e taparahi iāʻu, e nā metua vahine, e nā tamariʻi atoʻa. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 12 ē, ʻua parau mai ra ʻoe ē, e hāmani maitaʻi atu ā vau iā ʻoe, e faʻariro ia i tō ʻoe ra huaʻai, mai te hōʻē one tahatai, eʻita e tiʻa ʻia taiʻo ra i te rahiraʻa. Teie nei, e aha te mea e matara mai, mai roto mai teie nā ʻīrava e piti, tō Iatopa faʻahitiraʻa i te parau i niʻa iā vai? E parau mau roa te taeaʻe Claude, e hiʻo tātou i ʻō nei, tei roto Iatopa i terā oraraʻa pure. Nō te mea, i roto i te mea o tāna i faʻanaho, nō te mea, ʻia hiʻo mai tātou i te ʻīrava, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 10, te taeaʻe Claude, tē parau mai te reira tā tātou ʻīrava ē, haere atu ra ʻo Aperahama i tōna tere, nō te hoʻi i te fenua ʻāiʻa, ʻo Iatopa, i te fenua ʻāiʻa, e i roto i tōna haereraʻa, ʻua ʻāmui mai te Atua e piʻi iho ia rātou. Terā ia parau o te mau merahi. E ʻua topa ihora ʻo Iatopa i te iʻoa o terā vāhi, terā ia tā tātou e parau ra i ʻō nei, ā? Mahanaim, ā? E aha te auraʻa o terā parau Mahanaim, te auraʻa o teie parau, e piti pupu. Tē vai ra ʻo Iatopa, tē vai ra te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei tōna faʻaruʻeraʻa nō te haereraʻa i te fenua i te reira o Rapana, ʻaita te Atua e faʻaruʻe iāna. Te taime ʻōna hoʻi ai, ʻaita atoʻa te Atua e faʻaruʻe iāna. Nō te mea tē parau ra te ʻīrava ē, tē arataʻi ra te mau merahi ia rātou. I topahia i terā vāhi ē, ʻo Mahanaim, tōna auraʻa, e piti pupu taʻata, deux camps. Tē vai ra te Atua, tē vai ra rātou. Teie nei tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, faʻanaho maitaʻi ʻōna i te parau nō tōna fārereiraʻa ia ʻĒtau. E aha te ʻohipa tā Iatopa i rave, ʻua tono i te veʻa. ʻUa rave māʻiti ʻōna i te veʻa, nō te tonoraʻa ia rātou, nō te fārerei ia ʻĒtau. Te parauraʻa ia ʻĒtau ē, tē hoʻi atu nei au, ʻua ʻōvere na vau, i rātere na vau i te fenua nō Rapana, i te fenua te reira e pārahi ʻo Rapana. Teie nei, ʻua tae te taime iāʻu ʻia hoʻi. Te mea ia tāna i parau. Mea i roto o te reira faʻanahoraʻa, ʻua hōroʻa atoʻa ʻo Iatopa, ʻua ʻite tātou ē, ʻua haʻamaitaʻi te Atua ia Iatopa. Taʻata moni teie, faufaʻahia ʻōna. Tōna auraʻa, ʻua hōroʻa atoʻa ʻo Iatopa, te ʻīrava, i te mau tāvini nōna, te mau taoʻa hōroʻa, nō te pūpūraʻa ia ʻĒtau. ʻUa tere. ʻIa haere mai tātou i roto i teie ʻīrava, nā mua ʻōna ʻia fārerei ia ʻĒtau, faʻaineine atoʻa ra ʻōna iāna. Nō te mea tē vai ra te haʻapeʻapeʻaraʻa i roto i tōna ʻāʻau, tē vai ra te haʻapeʻapeʻaraʻa i roto i tōna feruriraʻa, e te parau ra tā tātou pure, te ʻohipa mātāmua tā Iatopa i rave, ʻua fātata ʻōna i pīhaʻi iho i te Atua. ʻĀmene. E manaʻo e te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, i roto i tō tātou mau fifi, e te reira atoʻa te haʻapiʻiraʻa nō tātou. ʻEiaha tātou e haere hiʻo i te taʻata. E haere rā tātou e paraparau i te Atua. Parau i te Atua, te Atua teie te fifi. ʻAhani, nehenehe ānei ʻoe e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa. E ʻohipa ia tā teie tāvini i rave. ʻAita ʻōna i haere fārerei i tāna mau vahine. ʻAita ʻōna i haere fārerei i te tahi mau taʻata. ʻUa haere rā ʻōna e paraparau i te Atua. Nō te mea ʻua ʻite ʻōna ē, ʻia faʻaroʻo ʻEtau i te hoʻi atu ra rātou, e haere mai ʻEtau e hiʻo iāna. E te parau ra te ʻīrava e 400 mau faʻehau o tē peʻe mai nā muri iā ʻEtau. E aha ia te auraʻa o teie parau? Nō te haere mai e taparahi i teie nei pupu. Nō reira i roto i te ʻīrava 12, faʻahaʻamanaʻo ai ʻo Iatopa ē, i te Atua ē, te Atua, ʻua parau hoʻi ʻoe ē, nō roto mai i teie huaʻai iāʻu, e riro ai e mau nūnaʻa. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, teie ʻo Iatopa e faʻahaʻamanaʻo ana i te Atua, manaʻo ana e tāua te taeaʻe Claude. ʻUa moʻehia i te Atua? ʻAita paha i moʻehia i te Atua. Teie rā ʻo Iatopa e faʻahaʻamanaʻo nei i roto i tāna pure ē, tē hoʻi nei au, fārerei au iā ʻEtau, e haere mai ʻo ʻEtau fārerei iāʻu, terā rā te Atua, nā mua māua e fārerei ai. Tē pūpū nei au iāʻu i roto i tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa. Tē pūpū nei vau iāʻu i roto i tō ʻoe rima faʻaora. E te mea ia ʻo tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, e ʻohipa faufaʻa roa, e ʻohipa faʻahiahia roa teie e ravehia e Iatopa. E te haereraʻa e fārerei i te Atua. Nō reira ʻoe e parau ai ia tātou te taeaʻe Claude, ʻia fifi anaʻe tātou i roto i tō tātou oraraʻa, te ʻohipa mātāmua tā tātou e rave, e tuʻu i te turi i raro. E haere e ʻimi i te Atua, e paraparau i te Atua nā roto i te pure. E parau i te Atua, e tarama i te Atua, e aha tā ʻoe rāveʻa. Te parau ra te mau ʻīrava ē, ʻaita tōna tariʻa i turi, ʻaita tōna rima i poto, i ʻore ai ʻoia e nehenehe e tauturu ia tātou. Terā rā, ʻia tuʻu tō tātou tiʻaturiraʻa i roto, nā te Atua e tātara i te mau ʻūputa atoʻa, e te ʻohipa ia ʻo tā tātou i rave ra i ʻō nei, te ʻohipa atoʻa, nā te reira atoʻa e faʻaʻite mai ia tāua te taeaʻe Claude, ia tātou ē, nō reira atoʻa paha te Atua e māʻiti ai ia Iatopa. Nō te mea, e piti huru faito tamariʻi e vai ra. ʻEtau, e taʻata terā e ʻaita e feruriraʻa, haere i mua, e riro mea tāuʻa rahi roa. E riro mea tāuʻa rahi roa. ʻIa ʻite anaʻe rā tātou ia Iatopa, e taʻata feruri terā, pārahi, bien posé tā tātou e parau, feruri. E taʻata atoʻa te parau ra te Pīpīria e fātata i pīhaʻi iho i te Atua. Manaʻo anaʻe vau ē, ʻia hiʻo mai te Atua i roto ia tātou, noa atu ʻo ʻEtau te matahiapo, nō te Atua rā, ʻo Iatopa te matahiapo, nō te mea tōna oraraʻa faʻaroʻo, tei roto i te Atua. Faʻariro ai te Atua ia Iatopa, ʻo ʻōna te matahiapo, nō terā ia oraraʻa faʻaroʻo, hōʻē atoʻa ia tātou i teie mahana. E hiʻo mai te Atua ia tātou, tē vai mau ānei rā tō tātou faʻaroʻo, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō Aperahama, ʻua parauhia ʻo Aperahama e metua nō te faʻaroʻo, nō te mea, mea fātata roa ʻo Aperahama i te Atua, te mea ia tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, i ʻere ʻo ʻEtau i tōna tiʻaraʻa, nō te mea terā oraraʻa faʻaroʻo, e ʻere te mea pāpū. Māʻiti ai te Atua ia Iatopa, nō te mea tē vai ra terā ʻatiraʻa. Noa atu tē vai ra te tahi mau fifi riʻi tōna, terā rā, tē vai ra rā terā ʻāʻau haʻehaʻa, fāriʻi. Te mea ia tā tātou i ʻite ra i teie poʻipoʻi, te parau nō Iatopa, tōna auraʻa te ʻāʻau fāriʻi, parauraʻa i te Atua ē, ʻaita tāʻu e rāveʻa, tē tiʻaturi nei rā vau i roto iā ʻoe, rāveʻa tā ʻoe te Atua. Te parau ra ʻo Itaia te pene 55, te ʻīrava 6, e te ʻorometua ē, e ʻimi i te Atua ʻo vaivai aʻe ʻoia, ā? Teie nei, e te ʻohipa ia tā Iatopa i rave, Papi Willie, tē taʻa ra ia tātou i te poʻipoʻi ē, teie te taʻahiraʻa mātāmua tāna i rave i mua i te Atua, te turuʻiraʻa i niʻa i te Atua, nō te tātara i tōna fifi, tei hea fifi, terā ia fifi e haʻapeʻapeʻa noa ra tōna feruriraʻa, Papi Willie, 20 matahiti te parau nō niʻa iho i te tuhaʻa matahiapo, ʻo te reira te tahi mea e au iāna ʻia tātara. I roto i teie ʻaroraʻa, Papi Willie, i te poʻipoʻi nei, ʻere, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 24. Tē nā ʻō ra, 22, ʻere? Mai te ʻīrava 22, Papi Willie, tae atu i te ʻīrava 24. Tē nā ʻō ra, ʻua tiʻa aʻera ʻoia i niʻa i taua ruʻi ra, e ʻua arataʻi atu ra ia nā vahine e toʻopiti ra, e nā vahine tāvini toʻopiti, e tāna atoʻa ra mau tamariʻi, tino 11 ra, e haere i te tahi pāpape ra o Iatopa, ʻīrava 23, e ʻua arataʻi atu ra ʻoia ia rātou, ʻua tuʻu atu ra i te tahi pae i taua pape ra, e ʻua hōpoi atoʻa hoʻi i te mau taoʻa atoʻa nāna ra. ʻĪrava 24, Papi Willie. E tē nā ʻō ra, toe ihora ʻo Iatopa anaʻe ra, e ʻua tō mai ra te hōʻē taʻata iāna, e ao noa aʻera. ʻĪrava 25, tē nā ʻō ra, e ʻite aʻera ʻoia ē, eʻita ʻoia e pohe iāna, e ʻua moto ihora ʻoia i te hūfā o Iatopa, māʻoʻi ihora te hūfā o Iatopa i taua tōraʻa iāna ra. Papi Willie, ʻīrava iho nei ʻo Iatopa te taʻahiraʻa mātāmua, fārereiraʻa i te Atua. ʻEre? E ʻia nehenehe tōna fifi ʻia tātarahia. E teie mai nei te piti o te hopoiʻa, tē fārereihia nei e ʻoia, e te ʻaroraʻa. ʻEre? E ʻia nehenehe ʻoia mai tā te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi i parau ra, te manaraʻa ʻoia i niʻa iho i te Atua, e i niʻa iho i te taʻata, mai tā te ʻīrava 28 i faʻahiti ia tātou nō tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei. Papi Willie. E tē faʻahiti ra ʻoe i te parau nō te ʻaroraʻa, ʻere? Te ʻaroraʻa teie ʻo tei tupu i roto i te, mai tā te ʻorometua Pauro e faʻahiti ra. Te ʻaroraʻa i roto i te pupu taʻata o te Atua, ʻo tei manahia mai, mai roto mai ia Etau, e te pupu ia mai roto mai ia Etau, mai roto mai ia Iatopa, e te pupu taʻata o teie nei ao, mai roto mai ia Etau. E hōhoʻa hiʻoraʻa teie. Teie hōhoʻa hiʻoraʻa, eʻita ʻōna e faʻaea i terā taime ʻitehia i te ʻohipa nei i te tupuraʻa i roto i te ʻōpū fētiʻi nei. E tae roa mai teie mahana, e tae roa atu i te mahana e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. E tupu noa teie nā ʻaroraʻa e piti, nō te mea, hōʻē te ʻaroraʻa i te pae ʻau o te parau mau, ʻāreʻa hōʻē ra, ʻo te faʻaʻiteraʻa ia i te parau mau i mua i teie nūnaʻa. Te mea rā tā tātou e ʻite, mai te peu e parau fafau teie tā te Atua i parau mai ē, ʻia hoʻi roa tātou i muri, i roto i te tau ia Aperahama. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te tahi parau fafau ia Aperahama, ʻia nehenehe tō ʻoe ra huaʻai ʻia riro e huaʻai rahi, mai te fetiʻa o te raʻi, mai te one tātahi, e ʻite roa ai te taʻata ʻia taiʻo. Teie nei, e ui paʻi ia tātou i te tahi uiraʻa, i niʻa iho i teie parau nei, tei hea huaʻai teie e faʻaʻitehia mai nei? Te huaʻai o te oraraʻa pae tino, ʻaore rā te huaʻai o te oraraʻa pae vārua. Mai te peu ē te huaʻai o te oraraʻa pae tino, eʻita paʻi e tano faʻahou i te parau nō teie mahana, nō te mea mai te peu e hiʻo tātou i te oraraʻa e orahia ra e tō ʻĪteraʻera i teie mahana nei, tei niʻa rātou i te faito e 60 mirioni rahi rā rātou i teie mahana. Teie nei, ʻaita atu ra ia tano faʻahou i terā parau ē, ʻite roa ai te taiʻo mai te one tātahi ra, mai te fetiʻa o te raʻi ra. Teie nei, haere noa ra ia terā uiraʻa, tei hea paʻi ia huaʻai teie e parauhia mai nei? Teie nei, i roto i te manaʻo tātararaʻa o teie parau, te mau taʻata ia ʻo tei hōroʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, mai te tau mai ia Atamu, e tae roa mai ia tātou i teie mahana. ʻIa faʻatiʻahia mai rātou ʻo tei peʻe i te Atua, e ʻite roa ai te taiʻo. Terā ia tā te Pīpīria e parau ra, mai te one tātahi, mai te fetiʻa o te raʻi, ʻaita i tātou e pāhono ānei teie manaʻo i tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru nō teie mau manaʻo nei. ʻOrometua, i roto i teie nau ʻīrava nei, ʻo tā tātou e taiʻo iho nei, ʻere, e nuʻu tā tātou taiʻoraʻa i mua, i roto paʻi teie ʻaroraʻa. Tē faʻahiti ra te ʻīrava 26 ē, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, e tuʻu ʻoe iāʻu, ʻua ao. ʻUa parau atu ra rā Iatopa, e ʻore ʻoe ʻia haʻamaitaʻi mai iāʻu, e ʻore au e tuʻu iā ʻoe. I roto paʻi i teie ʻaroraʻa, ʻorometua Paul, i niʻa iho i tōna taʻahiraʻa, tā te ʻīrava 24, 25, 26 i faʻahiti nei ia tātou, ʻere, tē vai nei teie ʻaroraʻa, tē ʻaro nei ʻo Iatopa ia vai? Te uiraʻa mātāmua. ʻEre? Teie nei, nō te aha te hūfā o Iatopa i motohia ai? ʻEre? Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua ʻoʻi te hūfā o Iatopa. Teie nei, Tē ʻaro nei ʻo Iatopa ia vai, nō te mea ʻaru aʻera, tē faʻahiti ra tātou te parau nō te pure, tē faʻaineine ra ʻo Iatopa, ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻiriti i terā hopoiʻa i roto i tōna feruriraʻa, e teie faʻahou mai nei te ʻaroraʻa i niʻa iho iāna, e teie taʻata nei. E pāpū maitaʻi te taeaʻe Claude, i roto i te hiʻoraʻa, e au hoʻi te taiʻoraʻa, e taʻata teie tāna e ʻaro nei. Teie nei, hōhoʻa terā o te taʻata. Teie nei, ʻia hoʻi na tātou i raro mai i te mau ʻīrava, ʻua ʻite ʻo Iatopa e ʻere i te taʻata tāna e ʻaro nei. ʻO te Atua teie tāna e ʻaro nei. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou ē, nā te mau ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou ē, ʻua parau teie, ʻua parau paʻi teie taʻata e tuʻu iāna, e vaiiho iāna i haere. E tē parau ra te ʻīrava 27 ē, tē parau ra ʻo Iatopa ē, ʻeiaha. ʻEita vau e tuʻu iā ʻoe, i te taime ʻoe e haʻamaitaʻi ai iāʻu, e reira. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua ʻite ʻo Aperahama ʻo te Atua teie tāna e ʻaro nei. ʻO Iatopa. ʻO Iatopa, ʻo te Atua tāna e ʻaro nei. Teie nei rā, te taeaʻe Claude, feruri noa na vau, feruri nei, ʻua pau paʻi te Atua i teie taʻata. ʻUa pau paʻi te Atua i teie taʻata. E aha paʻi teie ʻaroraʻa e ʻarohia ra i ʻō nei? Manaʻo na vau ē, teie ʻaroraʻa e tā tātou e ʻaro nei i teie mahana, terā ia ʻaroraʻa ʻōvau rahi ē, terā ʻāʻau teitei tō tātou. Te ʻiteraʻa o te Atua ē, ʻua ʻite ʻo Aperahama ē, ʻaita tāna e rāveʻa, tō te Atua ia haʻamaitaʻiraʻa iāna. E ʻere rā i roto i terā ʻaroraʻa pūai pūai, e ʻita e manuia, e te taʻata i te ʻaro i te Atua, e? ʻEita, i roto rā i terā manaʻo ē, terā ʻaroraʻa i roto ia tātou, intérieur tā tātou e parau ra. Te reira te ʻaroraʻa. E te mea e vai ra i roto ia Iatopa, tē vai ra terā mau haʻafifiraʻa iāna i roto i te fifi o tāna e ora nei. E tē hinaʻaro nei ʻōna i te Atua. Tē hinaʻaro nei ʻōna i te rāveʻa o te Atua. E terā, e ʻiteraʻa mai te Atua ē ʻua faʻahaʻehaʻa roa ʻōna i tōna ʻāʻau. Tō Iatopa ʻiteraʻa ē, e ʻita e manuia iāna, tō te Atua ia nā ʻō ra ē, tē fāriʻi nei au, haʻamaitaʻi au iā ʻoe. Tōna auraʻa terā ia ʻaroraʻa i roto ia tātou, te ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino. E ʻere ānei, manaʻo nei vau ē te reira te ʻaroraʻa atoʻa tā tātou e ʻaro nei i teie mahana. Terā ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino. E ʻia nehenehe ʻia ʻite tātou i roto i terā ʻaroraʻa i roto ia tātou ē, mea faufaʻa ʻore tātou. Terā mau tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. Terā mau tā te Atua e hinaʻaro ra e tītau ia tātou. E ʻere terā ʻaroraʻa i roto i te pūai pūai, tino e tino, ʻaita. Terā rā ʻaroraʻa i roto. Terā vaiihoraʻa tātou nā te Atua e arataʻi ia tātou. Vaiihoraʻa tātou ē nā te Atua e haʻamaitaʻi ia tātou. Manaʻo vau te taeaʻe Claude, te reira paha terā ʻaroraʻa e ʻitehia ra i ʻō nei. Te reira te ʻaroraʻa e ʻitehia i roto i teie nau merahi, e ʻo Iatopa. E ʻua ʻite tātou i muri mai ē, i tāʻu e parau ra ē, tōna fāriʻiraʻa iāna ē, ʻaita tāna e rāveʻa, terā ia tāparuraʻa ʻōna i te Atua ē, haʻamaitaʻi mai iāʻu. I reira tō te Atua nā ʻō ra ē. Terā ia te taime. Nō reira, terā te taeaʻe Claude, tā tātou ʻaroraʻa, terā ʻaroraʻa i roto, e ʻere te hōʻē ʻaroraʻa i te mau mahana, nō te hōʻē mahana, ʻaroraʻa terā nō te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa. ʻIa ʻaraʻara mai tātou i tō tātou mata te taeaʻe Claude, e mea rahi te mau haʻafifiraʻa e nehenehe e tupu i roto i tō tātou oraraʻa. E te mea ia tā te Atua hinaʻaro ra ē, ʻia tāmā tātou i tō tātou mau ʻāʻau, ʻia faʻahaʻehaʻa tātou ia tātou. Terā paʻi te tahi manaʻo nōʻu, ʻahari e ʻaroraʻa taʻata taʻata, manaʻo vau te taeaʻe Claude, e ʻita e manuia, e ʻita e pau, e pau. Terā rā ʻaroraʻa i roto ia tātou, te reira te ʻaroraʻa nō tātou. Māuruuru te ʻorometua Paul. E Papi Willie, i roto paʻi i te ʻaroraʻa nō te mea, ʻua riro te haʻapiʻiraʻa ei haʻaferuriraʻa iāʻu, ʻia faʻaʻano atu ā tātou i tō tātou feruriraʻa i niʻa iho i teie tumu parau nei, nō te mea, ʻua riro te haʻapiʻiraʻa ei haʻapiʻiraʻa faʻahiahia roa nō tātou, nō te mea, i roto paʻi i te parau, te pāhonoraʻa a Iatopa, i te parauraʻa i te Atua ē, e ʻita vau e faʻaruʻe iā ʻoe, hou ʻoe e haʻamaitaʻi mai ai iāʻu. Teie nei, i roto paʻi i te ʻaroraʻa, e aha te mea tā Iatopa i rave, ʻua tāpiʻi ʻoia i niʻa iho i te Atua. ʻEre? Teie nei, te parau paʻi nō te tāpiʻiraʻa i niʻa iho i te Atua, ʻere? E aha te auraʻa nō teie huru nei, Papi Willie, i roto i te pāhonoraʻa o tāna e hōroʻa nei, ʻia haʻamaitaʻihia ʻoia. Papi Willie. ʻOia, i roto i te parau nō te ʻaroraʻa, ʻaroraʻa te taʻata i te Atua, ʻIte hoʻi te taʻata e manuia ʻia ʻaro i te Atua. Mea tano hoʻi ia terā faʻahitiraʻa manaʻo tā te ʻorometua Pauro e parau ra ē, te ʻaroraʻa teie, e ʻaroraʻa, ʻeiaha e ʻaroraʻa i te pae tino, pūai taʻata, ʻaroraʻa rā i te pae vārua. Mai te peu ē tē vai ra teie ʻaroraʻa i te pae vārua, tātou atoʻa ia i teie mahana tē tītau nei te Atua ia tātou, ʻia nehenehe tātou i te mau mahana atoʻa, ʻia faʻariro i tāna parau, e ʻo te reira tō tātou pāruru bouclier paʻi ia. E ʻaita atu e mea e vai ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, maoti rā, ʻia ʻāhia tātou i niʻa i te parau nā te Atua. E nā te parau nā te Atua e pāruru ia tātou i roto i te tahi mau tereraʻa i ʻitehia nei i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Nō te mea tē vai ra te tahi parau faʻaau tā te Atua i faʻaau ia Iatopa i tōna tau mai, te tau mai ia i tōna hui metua ia Aperahama. E, ʻia riro ʻoe ei huaʻai hiʻoraʻa nā te taʻata atoʻa o teie nei ao. Mai te peu i roto i te reira hiʻoraʻa tā te Atua e hōroʻa ra, ʻia nehenehe ʻo Iatopa ʻia faʻaʻite i tōna tiʻaturiraʻa i te hōʻē Atua ʻitea-ʻore-hia i te reira tau. Tā tātou atoʻa ia e au ra ʻia ʻōpere atoʻa i teie manaʻo, i roto i te mau taʻata atoʻa, e ʻaita i ʻite aʻenei ʻo vai teie Atua. Parau mau ia, parau nei ʻaita te parau nō te nūnaʻa māʻohi hōʻē teie nūnaʻa tiʻaturi Atua. Mea tiʻaturi Atua mai te hea te huru, tiʻaturi e te Atua, terā te fifi. Nā vai e arataʻi ia rātou i te vāhi maitaʻi tā te Atua e tītau mai ra ia rātou ʻia rave. Nā ʻoe, nā tātou pāʻatoʻa i teie mahana. ʻIa nehenehe te parau nō te ora i roto i te Mesia, ʻia roaʻa mai, mai tā Iatopa e tītau ra, ʻia roaʻa atoʻa iāna taua ora ra, e? Māuruuru Papi Willie. Ara, ʻorometua Paul, e mea vau i niʻa iho te taʻahiraʻa paʻi tā Iatopa i rave, e tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 11, ʻua rave ʻōna, ʻua taʻahi ʻōna, nā roto i te pure, te parauraʻa, e te tiʻaturiraʻa i niʻa iho i tōna Atua, e tē tītau nei ʻoia ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua iāna, e aha paʻi te auraʻa teie parau nō te haʻamaitaʻiraʻa i mua i tōna fifi, ʻere, ʻoia hoʻi, teie parau nō niʻa iho te huaʻa matahiapo, ʻia nehenehe paʻi teie parau nei ʻia tūmāhia. ʻEre, teie nei, e tāmata na tāua e taiʻo i te tahi nau ʻīrava, i roto i te Hōtea, pene 12. Hōtea, pene 12, te ʻīrava 4, e te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra Hōtea ē, ʻoia ia, e mana ariʻi tōna i te merahi ra, e tupu atu ra tāna iāna i ʻoto ra, e ʻia faʻateni atu iāna ra, i Petera ra tōna ʻiteraʻa atu iāna, e i reira te parauraʻa mai ia tātou, ʻīrava 5, ʻoia te Atua Tapaota ʻo Iehova, Iehova, tōna iʻoa i haʻapaʻohia, e haʻapaʻohia. ʻEre? Teie nei, ʻorometua Paul. ʻIa nehenehe paʻi teie parau nei ʻia raʻaraʻahia e tātou i teie poʻipoʻi nei, te parau paʻi nō Iatopa te ʻaroraʻa i te Atua, ʻere? ʻIa nehenehe ʻoia ʻia mana i niʻa iho i te Atua, mai tā ʻoe faʻahiti i ʻaruʻera ra, ʻere, eia Hōtea e faʻahiti mai nei ia tātou te parau, nō niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou faʻahiahia roa i teie poʻipoʻi nei. Parau mau roa te taeaʻe Claude, teie paʻi faʻaʻoreraʻa hara. Tōna auraʻa, terā 20 matahiti tōna faʻaruʻeraʻa i te fenua. ʻUa ʻite ʻo Iatopa ē, ʻua ʻeiā ʻōna i te tiʻaraʻa matahiapo, ʻua hara ʻōna i tōna matahiapo, ia Etau, tōna tuʻana, ia Etau. E ʻaita noa ʻōna i hara ia Etau, ʻua hara atoʻa ʻōna i mua i te aro o te Atua. Teie ia tā tātou i ʻite ra i ʻō nei. Tōna auraʻa, nā mua ʻōna e fārerei ai ia Etau, e au iāna ʻia faʻaʻī i tāna hara i mua i te Atua. Nō te mea ʻua ʻōfati atoʻa ʻōna i te hinaʻaro o te Atua. Terā 20 matahiti, haere noa terā feruriraʻa. ʻUa hara ʻōna i tōna matahiapo, ʻua hara atoʻahia ʻōna i mua i te Atua. E teie nei, tē hinaʻaro ra ʻōna e faʻatitiʻaifaro i te ʻohipa hape o tāna i rave. E te faʻatitiʻaifaroraʻa, ʻua haere ʻōna i tā te Atua nā mua. Nō reira Ietu e parau ē, nā mua ʻoe haere i te Atua ra, haere fārerei, e? Tōna auraʻa i ʻō nei, mai te ʻāʻai riʻi, ʻua hara ʻōna i te Atua, te mea ia tā tātou i ʻō nei ra, terā ʻaroraʻa. Terā ia ʻaroraʻa i roto tā tātou e parau roto i te ʻāʻau, ʻiteraʻa ē, ʻua hara vau i te Atua. E ʻohipa ia tā tātou i te reira nei, ʻua hara ʻōna, ʻua ani ʻōna i te Atua e faʻaʻore mai tāʻu hara. Mea nāfea te Atua i te faʻaʻoreraʻa i te hara a Iatopa, terā ia haʻamaitaʻiraʻa, tauiraʻa a te Atua i tōna iʻoa, i ʻĪteraʻera. Nā te reira e faʻaʻite mai ē, faʻaʻore te Atua i tāna hara. Nō te mea ʻua ʻite ʻo Iatopa ē, ʻua hara atoʻa ʻōna i te Atua, e au iāna ʻia faʻaʻī i tāna hara. Mea nehenehe roa teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi. Teie nei, muri mai tā te Atua, faʻarurutu ai ʻōna iā Etau. Terā rā, ʻua ʻite te Atua, ʻua faʻanaho maitaʻi te Atua i tōna ʻēʻa, tōna parau, nāfea rā. Nō reira, te vāhi faʻahiahia i te pōpō. Nō reira, nō tātou, terā ʻaroraʻa i roto ia tātou, i te ʻiteraʻa ia tātou e mau feiā hara tātou. ʻAita tā tātou e rāveʻa. Tē hinaʻaro nei tātou i te Atua. E ʻere ānei? ʻUa hara pāʻatoʻa, ʻua ʻere te haʻamaitaʻi a te Atua, ʻua hara tātou. Te ʻiteraʻa ia, terā ʻaroraʻa e parauhia ra e tātou i ʻō nei. Le combat intérieur, Claude. Te reira te hara tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia ʻite tātou ē, mau feiā hara tātou. E te mea ia tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, te taeaʻe Claude, ʻiteraʻa te Atua ē, ʻua ʻite mau hoʻi ʻo Iatopa, ʻua fifi ʻōna i mua i te Atua. I roto i te ʻīrava 28, haʻamaitaʻi ihora. Tōna auraʻa, e faʻaʻite terā ia tātou ē, ʻua faʻaʻore te Atua i tāna hara. I taui ai te Atua i tōna iʻoa. Tōna auraʻa mai tā ʻoe e parau ra, ʻia faʻaʻore te Atua i tā tātou hara, ʻaita ʻōna e hiʻo faʻahou mai nā muri. Te tahi taime tātou, ʻia fifi nei tātou, e haʻamanaʻo ra ʻoe i terā mahana, ʻua oti te rūʻau i faʻahou, faʻahoʻi faʻahou mai, te Atua ʻaita. ʻIa faʻaʻore te Atua i tā tātou hara, e tūmā roa ʻōna. E tuʻu roa ʻōna i roto i te vāhi ʻaita te taʻata nehenehe e heu mai, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mea tūmā roa, e tē hinaʻaro nei ʻo Iatopa, ʻia tūmā te Atua i terā 20 matahiti tōna oraraʻa i roto i te hara. Tūmā te Atua, faʻaʻāpī tōna oraraʻa, tōna auraʻa, hōʻē ia ʻapi, ʻāpī, pāpaʻi faʻahou ai te Atua i tōna parau, e ʻere atu ra ʻo Iatopa, ʻĪteraʻera. Tōna auraʻa, hōʻē ia oraraʻa ʻāpī, i te fenua tā te Atua i tapu nō rātou. Terā paʻi ia, muri mai hiʻo mai tātou i te faʻaʻoreraʻa hara i roto ia Etau. Etau. Voilà. Māuruuru, ʻorometua. Papi Willie. I roto i te ʻīrava mātāmua, te piti, nō te mea, tē ʻite ra tātou ē te tauiraʻahia te iʻoa o Iatopa, o ʻĪteraʻera, ʻere, mea nā roto ia teie nau taʻahiraʻa tā Iatopa i rave i te Atua, e te faʻaʻoreraʻa hara, te haʻamaitaʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra, e teie nei e au iāna ʻia rave te piti o te taʻahiraʻa. ʻOia hoʻi, te fārereiraʻa i tōna tuʻana, ia Etau. ʻEre? I roto i teie pene nei, Pīpīria tā ʻoutou tātara mai, Tenete pene 33, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, ʻua nānā aʻera Iatopa i tāna mata i niʻa, e ʻite atu ra ia Etau i te haereraʻa mai, e te taʻata atoʻa hoʻi e maha atoʻa hānere, e ʻua ʻōpere ihora ʻoia i te mau tamariʻi ra, i tā Rea, e tā Rahera, e tāna vahine tāvini ra. ʻĪrava 2, ʻua tuʻu atu ra ʻoia i nā vahine tāvini toʻopiti e tā rāua puʻe tamariʻi i mua, e muri aʻe ʻo Rea, e ia, e tāna atoʻa puʻe tamariʻi, e muri roa aʻe ʻo Rahera, ia rāua ʻo Iotefa. ʻĪrava 3, ʻua haere atu ra ʻoia nā mua ia rātou, e ʻua piʻo ihora ʻoia i raro i te repo, e hitu aʻera piʻoraʻa, e fātata roa aʻera tāna tuʻana iāna, e ʻua horo mai ra ʻo Etau e fārerei iāna, tauahi mai ra iāna, i niʻa i tāna ʻaʻī, e ʻua hoʻi mai ra iāna, ʻoto ihora rāua atoʻa. Teie nei, Papi Willie, i mua paʻi i teie taʻahiraʻa mātāmua, te piti o teie te taʻahiraʻa ʻoia hoʻi te fārerei nei ʻo Iatopa i tōna tuʻana ia Etau. ʻEre, teie nei, nō niʻa iho paʻi te parau nō niʻa iho te ʻīrava 30 o te faʻahitihia i ʻō nei i te pene 32, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻīrava 30, maʻiri ihora Iatopa i te iʻoa o taua vāhi ra, ʻo Peniera, nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo hoʻi e au i te Atua i tōna mata, i mua i tōʻu nei mata, e te ora noa nei ia vau. ʻEre, i roto i te ʻaroraʻa, Papi Willie, tē ʻite nei ʻo Iatopa te mata o te Atua. ʻEre? Teie nei, ʻia nehenehe rāua ʻo ʻĒtau ʻia fārerei, ʻaʻamu nehenehe roa teie. ʻEre? ʻUa riro teie fārereiraʻa mātāmua, te taʻahiraʻa mātāmua, e faʻaʻiteraʻa ia tātou, hou paʻi te hōʻē faʻanahoraʻa ʻia tātarahia, te fifi ʻia tātarahia, tē haʻapiʻi mai nei te haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, e aha te mea e au ia tātou i te rave, nō te mea, ʻua fārerei ʻo Iatopa i te Atua, ʻua ani i te Atua nā roto i te pure, e tātara mai ʻoe i tōʻu fifi. Papi Willie. ʻIa paʻi moʻe tātou i roto i te ʻaʻamu tā tātou e taiʻo nei. E piti teie nā tuaʻane o tei peʻapeʻa nā 20 matahiti maʻiri aʻenei. ʻAita tātou i ʻite e tere ānei nō ʻĒtau teie tere nō te haere tiʻa mai e fārerei i tōna teina ia Iatopa. E tere paha tōna, te haereraʻa mai ra, ʻua tanohia i niʻa i te ʻēʻa o tei haerehia mai e Iatopa. E tō Iatopa ʻiteraʻa atu i tōna taeaʻe i te haereraʻa mai, e teie 400 tiʻahapa tōna mau taʻata. Teie nei e faʻaheau ānei teie, mai te peu e faʻaheau, e tāpaʻo faʻaʻite ia te reira e ʻaroraʻa teie e tupu nei i roto ia Iatopa e ʻo ʻĒtau. Teie nei rā, te vāhi tā tātou e ʻite ra, nā mua aʻe teie fifi a tupu ai, ʻua faʻanaho ʻo Iatopa i tāna mau tamariʻi nā mua roa, tāna mau vahine. ʻIa nehenehe te reira vahine i ʻāpapahia i ʻō e tāna mau tamariʻi, te reira vahine i ʻāpapahia i ʻō e tāna mau tamariʻi. E tae roa atu te vahine hopeʻa. E tōna ʻiteraʻa atu e tē fātata mai ra tōna taeaʻe ʻo ʻĒtau iāna, tōna ia nāʻōraʻa ē, ʻaita e peʻapeʻa, mai te peu ē, e rave te Atua, ʻeiaha te Atua tē rave. E rave ʻo ʻĒtau tōna ora i teie taime, ʻua aroha paʻi ʻōna i tāna mau tamariʻi, ʻere? Te vāhi rā tā tātou e ʻite ra, i roto i te ʻaʻamu nei, e ʻere paʻi mai te reira mai tā Iatopa e manaʻo ra, mai tā ʻĒtau rā i ʻite nō te 20raʻa o te matahiti, ʻa tahi ra ʻo ʻĒtau ʻa ʻite faʻahou i tōna teina ia Iatopa. E aha te ʻohipa tāna i rave, ʻua pou ʻōna i raro i tōna pereʻoʻo, e ʻua haere, ʻua haru, ʻua aroha, ʻua ʻāpā. E ʻite ra tātou i ʻō nei te tahi tītoraʻa i roto i te mea o tā rāua i ora mai na. Te mea o tā rāua i ora mai na, ʻoia hoʻi te ʻoreraʻa te tahi e fāriʻi i te manaʻo o te tahi. Nō te aha? Nō te mea tē vai ra te manaʻo o te tahi, ʻo tei ravehia e te tahi. Te auraʻa, teie nā tiʻaraʻa matahiapo, ʻere? E ʻere nō Iatopa te reira tiʻaraʻa, nō ʻĒtau. Nō ʻĒtau. Terā rā, nā roto i te ʻohipa hape o tei ravehia, e teie ia rāua e peʻapeʻa nei i te reira tau, ʻa 20 ia matahiti nā mua atu. E teie mahana, i roto paʻi i terā 20 matahiti i te vairaʻa, ʻaita roa aʻe te reira mea i haʻamoʻehia i roto i te feruriraʻa o Iatopa. ʻUa vai noa te reira manaʻo e nehenehe e parauhia, ʻāhani teie fārereiraʻa tō rāua ʻaita i tupu, nehenehe ʻo Iatopa ʻia tupuhia i te tahi maʻi feruriraʻa. ʻEre, maʻi manaʻo paʻi tā tātou e parau nei teie mahana. Te mea rā, ʻua nehenehe te Atua ʻia paraparau i te ʻāʻau o ʻĒtau. E te ʻāʻau o Iatopa, e riro atu ai te reira fārereiraʻa tō rāua e mea maitaʻi. Teie nei, nō te toeʻa o te taime tā tātou e ʻite nei, e faʻatae paʻi ia tātou i te ʻorometua Pauro, nā Pauro ia faʻahope roa mai. Nā ʻorometua Paul, i roto paʻi te manaʻo Papi Willie, te faʻaʻite ra Papi Willie ē, ʻaita teie manaʻo i tano. ʻEre? Nō niʻa iho paʻi te parau paʻi nō te tuhaʻa matahiapo. ʻEre? E au hoʻi te tuhaʻa matahiapo ʻia haere ia ʻĒtau ra. Teie nei, e ʻere rā te reira i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻEre? Teie nei, i roto paʻi i te ʻaroraʻa. ʻEre? O Iatopa e o te Atua. Nō te mea, tē ʻite ra, te parau ra o tā tātou ʻīrava, ʻīrava 30 ē, ʻua hiʻo hoʻi au i te Atua i tōna mata i mua i tōʻu nei mata, e tē ora nei ā vau. ʻEre? I roto paʻi i teie ʻaroraʻa, hou paʻi rāua ʻĒtau e fārerei ai, tē vai ra ānei terā tiʻaturiraʻa pāpū tō Iatopa i niʻa iho i te Atua? E? Teie nei, nō te mea ʻia hiʻo mai tātou te pene i muri mai, ʻo Iatopa faʻanaho faʻahou nei. E? Te tahi faʻanahoraʻa, hou paʻi ʻōna e fārerei ai i tōna tuaʻana. E, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Claude, ʻia hoʻi mai tātou i roto i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra nō tātou i teie hora, terā faʻaʻoreraʻa hara i mua i te Atua, ʻua oti te reira. Teie nei, i roto i te piti o te tuhaʻa, te faʻaʻoreraʻa hara i roto ia ʻĒtau. ʻUa faʻanaho maitaʻi ʻo Iatopa i te mau faʻanahoraʻa, nā mua e fārerei ai ia ʻĒtau. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te tahi vāhi o tāʻu e hinaʻaro ra e tāpeʻa i ʻō nei, te taeaʻe Claude, i roto i te ʻīrava 3, te huru paʻi o Iatopa. E hitu taime ʻōna i te tāhōpūraʻa ia ʻĒtau. E te fātataraʻa mau ʻĒtau i te ʻīrava 4, e aha te ʻohipa o tē ʻitehia. ʻIa hiʻo nei tātou i roto i te ʻīrava 4, te taeaʻe Claude, e parau paʻi e maraʻa verbe, hein? Il y a cinq verbes. E pae taʻo haʻa e vai ra i roto. E aha paʻi te huru ʻĒtau, tē nā ʻō ra, Ésaü courut, horo ihora. Hein? Muri mai, l'embrassa, tōna auraʻa ʻua hoʻo. E te parau ra i muri, il se jeta, faʻatopa ihora ʻōna i raro, il baisa, hein, ʻāpaʻi ihora, e muri mai, ils pleurèrent. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻua tauihia te ʻāʻau o ʻĒtau i ʻō nei, ʻaita rā atu ra ʻĒtau i roto i terā huru ʻiriā, riri, taparahi, ʻaita, e aha te mea i ʻitehia ra i ʻō nei, ʻua tauihia te ʻāʻau o ʻĒtau. Nā vai terā tauiraʻa? Manaʻo anaʻe vau te taeaʻe Claude, e ʻere nō te ʻohipa o tā Iatopa i rave. ʻUa ʻohipa te vārua o te Atua i roto i te ʻāʻau o ʻĒtau. ʻUa ʻohipa. Teie nei rā, nā terā rā huru tō Iatopa i rave ai ʻo ʻĒtau i terā faʻanahoraʻa, Ésaü courut, il l'embrassa, jeta à son cou, baisa et pleurèrent. Mea rahi terā, te taeaʻe Claude, ʻo vau aʻe paʻi terā. Hein? Hinaʻaro ʻoe e fārerei iāʻu. E ʻua tupu te tahi fifi i roto ia tāua. ʻIa haere mai ʻoe e fārerei iāʻu. E aha te ʻohipa mea tā, ʻohipa mātāmua tā, fārerei ʻoe i tā ʻoe. Hein? E aro tāua, taparahi au iā ʻoe, ʻō nei ʻaita. ʻAita. ʻUa haʻehaʻa roa, ʻua pararī roa terā ʻāʻau keta tō ʻĒtau. Tōna auraʻa, e parau ia tāua ʻoe, e te tumu nō terā faʻanahoraʻa tā Iatopa, eʻita ʻoe e tiʻaturi ra, ʻua ʻohipa rā te Atua i roto i tōna ʻāʻau. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 10, te taeaʻe Claude, mea au roa nāʻu terā ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra paʻi ïa, j'ai regardé ta face comme on regarde la face de Dieu. Nā roto i terā, te taʻo mau e pāpaʻihia nā roto i te reo Hereni, hein, e ʻere regarder, j'ai vu ta face comme on regarde la face, tōna auraʻa, ʻua ʻite mata roa, tōna auraʻa, ʻua tiʻaturi ʻo Iatopa, e faʻahau te Atua ia rāua. E ʻaita atu ra Iatopa e hiʻo i tōna ennemi, ia ʻĒtau e ennemi nōna, ʻua hiʻo rā ʻo Iatopa ia ʻĒtau, mai te mea ra ʻo te Atua terā e vai ra i roto ia ʻĒtau. E aha ïa te haʻapiʻiraʻa nō tātou? Mai te peu e ennemi teie i mua ia tātou. ʻUa tauihia tātou e te Atua, ʻia hiʻo tātou i tō tātou ennemi, e ʻere atu ra te ennemi teie e tiʻa mai i mua ia tātou. Te hōhoʻa o te Atua teie e tiʻa mai nei, te huru ïa o Iatopa e ʻitehia ra i ʻō nei. ʻUa faʻariro Iatopa ia ʻĒtau, e Atua teie i mua iāna, te huru o te Atua. Tē taʻa ra ia tātou ʻia tauihaʻahia te taʻata i te mana o te Vārua Maitaʻi, te taeaʻe Claude, ʻaita atu ra tō tātou e ennemi. Terā mau ennemi tō tātou, e faʻariro tātou ia rātou, te Atua, te huru terā o te Atua, te Atua teie, e tē vai ra te parau e parauhia ra i ʻō nei, et tu m'as accueilli favorablement. Tōna auraʻa, ʻua fāriʻi, terā parau accueilli nā roto i te reo Hepera, terā ïa parau ē, Dieu accepte, tē fāriʻi nei te Atua, ratsa. Tōna auraʻa tē fāriʻi nei te Atua i teie taʻata. Hōʻē atoʻa huru nō tātou. Eʻita tātou e nehenehe e parau i te Atua e faʻaʻore mai tāʻu hara, eʻita rāua e faʻaʻore te hara a te tahi. Eʻita te Atua e fāriʻi ia tātou. Dieu ne peut pas nous accueillir. Tōna auraʻa ʻia tauihia tātou, te taeaʻe Claude, tano ai terā parau ē accueilli favorablement, ratsa, tōna auraʻa, tē fāriʻi nei te Atua ia tātou i roto i tō tātou mau paruparu. E ʻia hiʻo tātou i tō tātou mau ennemi, e ʻere atu ra te ennemi, ʻo vai rā tā tātou e ʻite ra? Te hōhoʻa o te Atua. E ʻere te mea ʻōhie, te taeaʻe Claude, hein? E ʻere te mea ʻōhie, hein? Te ʻohipa e tupu ra i ʻō nei i roto ia ʻĒtau rāua ʻo Iatopa. Te huru o Iatopa tauihia i te Atua, ʻua horo, ʻua hoʻi, ʻua topa, ʻua taʻi. Manaʻo noa Iatopa i taparahihia ʻōna. ʻAita rā. E te huru o Iatopa i mua i tōna taeaʻe, tōna matahiapo, ʻiteraʻa i te Atua i roto iāna. ʻUa faʻariro noa hoʻi Iatopa iāna e ʻenemi nōna. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei te tauiraʻa a te Atua iāna, ʻaita atu ra Iatopa e faʻariro iāna e ʻenemi, te Atua rā te. E taʻa ra ia tātou i te ʻohipa o te Vārua Maitaʻi, ʻua tupu te faʻaʻoreraʻa hara, faʻaʻore te Atua i tāna hara, ʻua faʻaʻore atoʻa Iatopa i te hara a ʻĒtau. ʻUa faʻaʻore atoʻa ʻĒtau i tāna hara i mua ia Iatopa. ʻItehia te hā, te hau, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻua hau rāua, ʻua hoʻi rāua i te fenua i tapuhia. Manaʻo e te taeaʻe Claude, terā te haʻapiʻiraʻa nō tātou, terā ʻaroraʻa e parauhia ra, ʻua ʻaro ʻo Iatopa i teie merahi. Terā ia ʻaroraʻa i roto, tōna auraʻa ʻia vaiiho anaʻe tātou i te Atua e haʻaparari i terā ʻāʻau keta tō tātou, tauihia tātou, ʻōhie noa atu te parau o te faʻahauraʻa. Māuruuru, ʻorometua, ʻua tae atoʻa tātou te hopeʻaraʻa o tā tātou ʻati, nō reira te mau hoa here, tē hinaʻaro atoʻa nei mātou i te haʻamāuruuru ia Tefau, Georgine Teno, Lorenzo, ʻo Nanu, ʻo tō pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, e ananahi tātou e pūʻoi faʻahou atu ai i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa faʻahiahia roa nā tātou i teie mahana nei, e teie hepetoma nei, nō reira, e ananahi tātou fārerei faʻahou ai, e faʻaoti tātou nā roto i te pure a te ʻorometua Paul. Pārahi tātou i roto i te pure. Te Atua maitaʻi, te Fatu o teie parau mau tā mātou i fāriʻi, tā mātou i taiʻo, tā mātou i ʻamu, e te reira parau tē nehenehe e taui i tō mātou oraraʻa. Parau nehenehe teie i te Atua. Nō mātou ia i teie mahana. Mātou te mau Iatopa, mātou te mau ʻĒtau i te anotau hopeʻa. Tē tītau nei ʻoe e te Atua ia mātou i roto i te faʻahauraʻa, hōʻēraʻa. Te ʻohipa ia e tupu ra i roto i te mau ʻutuāfare i teie mahana. Tē ʻāmahamaha nei te mau ʻutuāfare fētiʻi. Nō te mau fifi rau. Te fifi ra e ʻitehia ra i teie mahana i roto i te oraraʻa o te ʻōpū fētiʻi. Te parau ia o te fifi fenua i te Atua. Te mea ia e ʻitehia ra i teie mahana. Nō reira e te Atua, tē pure nei au nō rātou, nō mātou atoʻa. ʻEiaha te reira mau mea e haʻafifi ia mātou i roto i tō mātou ʻatiraʻa, e ʻere ai mātou i te ora mure ʻore. Hōroʻa mai rā ʻoe e te Atua i te mana o te Vārua Maitaʻi e taui i tō mātou oraraʻa, ʻia nehenehe ʻia tupu te hau, te hau i roto i tō mātou oraraʻa. Mai tā ʻoe i haʻapiʻi i roto i te tau o Iatopa, ʻĒtau, nō mātou atoʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi nō terā parau tā mātou i ʻamu iho nei, tā mātou i tuatāpapa iho nei, e ʻo tā mātou e fāriʻi nei i teie hora. Haʻamaitaʻi aʻe ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa, roto i tā mātou tautoʻoraʻa. ʻIa nehenehe noa tō mātou mata ʻia hiʻo i niʻa iho ia ʻoe, nō te mea ʻo ʻoe te oti hope o tō mātou faʻaroʻo, e nā ʻoe e tauturu ia mātou i te Atua i roto i tō mātou tupuraʻa, ineineraʻa i roto ia ʻoe e tō mātou Fatu. Terā mai te Atua tā mātou pure, i roto i te iʻoa maitaʻi roa nō terā Ietu ʻo tā mātou i here, Ietu i Nazareta, ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.